Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basamo baliak dunsanak, basamo ambo di channel YouTube IJB, Ibrahim Jambak Bisati. Salam ajo, salam piamaneh. Salam ajo, salam piamaneh. Oke, dunsanak ajo dimanapun barado, seperti biaso, sabalun ajo mamulai konten ajo, ajo biaso memberikan doa yang terbaik untuk dunsanak, terutama untuk subscriber-subscriber setia ajo. Semoga Allah Subhanahu wa Taala memberikan rahmat dan karunia kapado dunsanak, baiak itu dunsanak ajo nan di kampuang basamo urang gaek dan sanak saudaro, ataupun dunsanak ajo nan sadang bausaho di rantau urang mancari untuang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala mengkaruniai atau memberikan kesehatan zahir dan batin, kekuatan iman, Islam yang kuat, teguh dalam pendirian, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala rezeki yang barokah, harta yang melimpah serta barokah untuk kehidupan dunia kito dan untuk kehidupan akhirat kito, insyaallah. Oke, dunsanak ajo dimanapun barado, kini ko ajo indak bacarito horor doh kabake dunsanak. Kini ajo nio itu, apo namonyo, berbagi amalan gitu. Berbagi amalan salawat. Kini ko ajo nio berbagi amalan salawat kapado dunsanak, salawat kapado Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, dunsanak ambo dimanapun barado, dunsanak ajo dimanapun barado, salawat tu banyak macamnyo, dunsanak. Banyak macamnyo yang diajarkan oleh buya-buya kito di surau. Ado namonyo salawat nariyah, salawat badriyah, salawat tafrijiyah, dan macam-macam salawat yang lain. Dan kini ko ajo nio berbagi salawat yang ajo danga dari seorang habaib wakatu ajo mandanga ceramah di Masajik Raya wakatu itu. Namo beliau Habib Ges. Habib Ges, kepanjangannyo lupo ajo. Antah Habib Ges Assegaf, antah Habib Ges Abdullah, lupo ajo. Tu minta maaf bana ajo kabake dunsanak. Jadi, bia pastinyo nan takana dek ajo namo beliau Habib Ges. Mudah-mudahan ajo ndak salah, Habib Ges Assegaf gitu. Jadi, wakatu beliau ceramah tu dunsanak, beliau mengijazahkan kapado awak basamo, kapado jamaah yang hadir, untuk mengamalkan sebuah salawat, di mano dengan berkah salawat itu, dengan berkah salawat yang kito baco tu, insya Allah sagalo hajat kito tercapai gitu. Seandainyo ado di antaro kito misalnyo nio rasaki yang banyak dan berkah, insya Allah berkat salawat ko Allah beri kito rasaki yang banyak dan barokah. Dan seandainyo sebagian dari kito nio hasil kebunnyo tu melimpah ruah gitu, hasil kebun kito tu banyak dan berkah, berkat salawat tu insya Allah, Allah kabulkan gitu. Dan seandainyo dari kito ado nan masih bujang-bujang atau masih ado nan gadih, model ambo ko, kan masih, atau istilahnyo ko masih sorang ya. Kumbang nan saikua dan bungo nan satangkai gitu kan, untuk urang nan masih bujang atau nan masih gadih, nan dalam pencarian jodoh misalnyo, kito dapek amalan dari Habib kito, dari cucu cicit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau ijazahkan kapado jamaah maso itu, termasuk ambo, di mano ambo lah manarimo ijazah tu dengan mangucapkan, "Qabiltu, aku terima," gitu. Jadi, ambo lah dapek amalan dari cucu cicit Rasulullah dunsanak, dan jamaah yang hadir pado maso itu dapek amalan pulo gitu, termasuk ambo kan. Jadi, kato beliau, kato Habib kito tu, dengan mengamalkan salawat ko, insya Allah, apopun hajat kito, jika Allah ridho, Allah kabulkan. Nah, jadi namo salawatnyo ko dunsanak, seperti yang ajo lantunkan kapatang ko basamo nan kanduang, basamo apak ajo, namo salawat tu adalah salawat Jibril. Baa kok banamo salawat Jibril? Nah, sabalun ajo maagiah tahu dunsanak baa kulimah salawat Jibril tu, ajo nio bakisah kabake dunsanak. Dan kisah ko diceritakan oleh beliau gitu. Jadi, salawat Jibril ko asa mulonyo dunsanak, kutiko di dalam sarugo, kutiko inyiak kito Adam alaihissalam, nyo manyentuh anduang kito, Siti Hawa, ditagah oleh Allah, oh, ndak buliah disantuah-santuah dulu doh, sebelum dinikahi gitu. Dan dalam manikah, pasti ado nan namonyo mahar. Dan maharnyo apo, kato inyiak kito Adam alaihissalam batanyo kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dijawek oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu mahar engkau untuk menikahi Siti Hawa di dalam sarugo adolah berselawat kapado nabiku, kato Allah, Muhammad, Muhammad, kato Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah dan kilaf Ajo, mohon maaf dunsanak, itu nan ingek di Ajo gitu. Disuruah, diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk berselawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu batanyolah inyiak kito, inyiak Adam alaihissalam kabake malaikat Jibril alaihissalam. Kato beliau, kato inyiak Adam alaihissalam ko, "Wahai Jibril, ambo nio manikahi Siti Hawa, dan maharnyo, kato Allah, adalah berselawat kapado Muhammad. Jadi, tunjuakan ambo mahar yang diperintahkan oleh Allah tu, yaitu berupo salawat kapado Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apo salawatnyo, apo kulimah salawatnyo?" Dijawek oleh malaikat Jibril atau Jibrail alaihissalam, "Bacolah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nah, jadi, mangkonyo inyiak Adam alaihissalam buliah manikahi Siti Hawa dunsanak, barakaik salawat kapado Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kulimah salawatnyo, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mano salawat tu manjadi mahar untuak manikahi anduang kito, Siti Hawa, di dalam sarugo. Jadi, dari kisah tu dapek kito ambiak untuak kito nan bujang-bujang ko, atau nan gadih-gadih, dengan keinginan segera capek manikah, capek baralek, capek basandiang, mangko banyak-banyaklah, mulailah dari kini ko juo mengamalkan salawat Jibril atau sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Ajo pun, Ajo kan lah dapek ijazah dari Habib Geisz Assegaf tu. Jadi, otomatis tu lah sah Ajo mengamalkan sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, melalui akun, melalui channel YouTube Ajo ko, Ibrahim Jambak Pasati, Ajo pun mengijazahkan kabake dunsanak-dunsanak subscriber atau dunsanak Ajo di mano pun barado, Ajo ijazahkan salawat Jibril ko kabake dunsanak nan mancaliak video Ajo ko. Dan caro untuak manarimo ijazah ambo ko dunsanak, dunsanak cukup mangucapkan, "Qabiltu," aku terima, aku terima ijazah. Nah, jadi ambo ijazahkan kabake dunsanak salawat Jibril ko. Amalkan sabanyak-banyaknyo satalok nan awak suko, nan awak mampu. Setelah solat lima waktu, atau setelah solat tahajud, atau setelah solat duha, atau di mano pun tampek nan barasiah dan suci, kito amalkan salawat Jibril ko atau salawat kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mano bunyi salawat tadi, "Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nah, mulai dari kini ko, pabanyak-banyaklah mambaco salawat tu lai. Jadi, dunsanak, salawat tu banyak manfaatnyo, dunsanak. Dan adopun Ajo danga nak, dunsanak, kutiko kito mangucapkan salawat kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salawat kito pun lansuang sampai ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kapado Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mano ado malaikat nan mambaonyo lansuang ka tampek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Wahai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahai junjuangan," kato malaikat itu kan, "ado nan barsalawat kapado engkau." Ditanyo dek Nabi kito, "Siapo inyo? Inyo siapo ayahnyo?" Ditanyo dek Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namonyo misalnyo ambo ko, ambo barsalawat, kato malaikat itu, yang barsalawat adolah Ibrahim Yusuf bin Afrizal Tuanku Sati. Ha, baitu kato malaikat itu. Jadi, dunsanak, urang-urang nanti di padang, di akhirat nanti, urang-urang yang dikenali oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang-orang yang memperbanyak berselawat kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Jadi, di sampiang kito mandapek keuntungan dunia, dunsanak, kito pun diberi oleh Allah keuntungan akhirat, yaitu kito didakekan kapado Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marugilah kito seandainyo di ateh dunia ko kito pamaleh mampabanyak salawat. Karano kalau kito maleh mambaco salawat kapado Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jauah kito dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jankan malieknyo, jankan manatapnyo, malieknyo, kito talampok malah maliek baliau. Ndak nampak dek kito doh. Samakin banyak kito bersalawat kapado Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samakin dakek kito jo baliau, dan baliau pun mangenali kito. Jadi, supayo kito dikenali oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pabanyak-banyaklah basalawat dari kini ko. Dan Ajo pun mandanga ceramah dari guru-guru tu, di zaman kini ko, dunsanak, di akhir zaman ko, di zaman awak ko, kan lah banyak tando-tando dunia akhir atau dunia ka mulai barakhir gitu. Seandainyo kiamaik lah dakek, dunsanak, antah awak dulu nan mati atau kiamaik tu nan tibo gitu. Jadi, persiapkanlah amal kito dari kini ko, persiapkanlah kito untuk baramal soleh. Kiamaik tu Allah yang tahu. Jan dikaji-kaji kiamaik tu. Bilo kiamaik tibo? Bilo tibo? Ma tahuan kito nan mati dulu kan. Jadi, persiapkanlah diri kito sabaik-baiknyo. Dan caro yang paling efektif, yang paling mudah untuk mendekatkan kito kepada Allah adalah lewat wasilah bersalawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kito mencintai Allah, sudah tentu pasti kito mencintai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, dunsanak ambo di mano pun barado, mudah-mudahan dunsanak-dunsanak ambo mulai dari hari kini ko memperbanyak bacaan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karano kini ko dunsanak zaman fitnah, di mano kejahatan banyak di mano-mano gitu. Di mano yang baik tu seolah-olah tertutupi dan bantuak kejahatan gitu. Dan kejahatan tu ditutupi seolah-olah bantuak kebaikan gitu kan. Pokoknyo fitnah bana. Jadi, supayo kito salamaik dari fitnah akhir zaman, pabanyaklah basalawat kapado Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, dunsanak Ajo, dari zahianyo Ajo seolah-olah urang nan magiah nasihat gitu. Tapi pado batinnyo iyolah Ajo magiah nasihat kabake diri Ajo sandiri. Mudah-mudahan kito samo-samo barubah ka arah yang lebih baik, kito samo-samo memperbanyak salawat kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, dunsanak ambo di mano pun barado, jikalau ado kato dari ambo nan salah, itulah karano ambo dek manusia, indak lupuik dari salah dan kilaf. Salah ka manusia minta maaf, salah ka Tuhan Allah minta ampun. Jikalau kito salah ka manusia, duo saraiknyo. Partamo minta maaf, nan kaduo minta ampun kabake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, dunsanak ambo di mano pun barado, jikalau dari kato-kato ambo tadi banyak salah dan kilaf, ambo pribadi minta maaf kabake dunsanak. Kito samo-samo mamperbaiki diri ka arah yang lebih baik. Dan basobok baliak samo ambo di konten-konten ambo barikuiknyo. Mungkin bisa jadi di konten horor, mungkin bisa jadi di konten berbagi amalan, mungkin bisa jadi di konten makan-makan gitu. Oke, dunsanak, semoga bermanfaat untuk awak sadonyo. Kok baraia sumua di ladang, buliahlah kito manumpang mandi. Kok iyo lai umua samo panjang, basobok kito lain kali. Oke, dunsanak, salam Ajo, salam Piamane. Salam Ajo, salam Piamane. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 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 Sallallahu ala Muhammad. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Ya Sayyidina Umar, Usman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasulillah, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasulillah, Nabi Muhammad junjungan kami. صلوا على النبي، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.